incursion dans le rituel des Rastas. Top FM part à la découverte du Nyabinghi. Le Nyabinghi est avant tout une rencontre spirituelle des membres de la communauté Rastafari. Elle s'est déroulée hier au coucher du soleil et s'est terminée ce samedi matin au pied de la montagne à Tranquebar. Une fois sur place, les participants installent des tentes de camping dans un endroit isolé, loin des regards. C'est autour d'un feu que des enfants, des adultes et des personnes âgées avec leurs dreadlocks assistent au rituel. Pendant la cérémonie, les Rastas brûlent du gandia et entament les chants anciens de Zion avec force percussion. Ils appellent en fait le sang et le feu pour le pape et Babylone. En ce début d'hiver dans l'île, la cérémonie a été marquée par une pluie intermittente et un vent froid. Le temps inclément n'a pas freiné l'ardeur des membres de la communauté dans leur cérémonie qui va durer tout au long de la nuit. Enn kri de detres, setadir, koumadir, parey kouma nou pe dir ou la. Nou, nou pa ti pe rod drwa pou fim ganja an piblik, sa bann zafer la, nou. Se zis sel manier pou nou kapav montre, e nou kone tou lapolis pou trap nou, tou sa bann zafer la. Nou kone, nou pe zis anvi montre lepep morisien, nou fer lapriyer koumsa, nou, e nou gagn ta problem zis akoz sa. Sa vinn enn problem dan nou lavi, dan nou zenerasion tou konplet, nou gagn problem akoz sa. Seki nou, nou pe rod dir lapopilasion morisien, respe tou bann frer, ser ki kontan fim ganja. Nou kone ena enn ta dimoun ankor kouma nou ki fim ganja dan Moris. Selman nou, nou bizin met bien le pwin sir le i. Zame nou dir koumsa depenaliz ganja, se pa legaliz ganja, sa bann zafer la. Nou toultan nou dir koumsa, ganja form parti dan nou kiltir, dan nou relizion, tou nou bann ritiel, nou servi ganja ladan nou. E nou pa pou kapav anlev sa, nou pa pou kapav enn lot version, invant enn lot version rasta, nou pou rasta koumsa mem. Se sa ki nou pe vinn dir nou, ki bann dimoun, respe tou bann dimoun ki pe anvi, bann mouvman ki pe rod pou legaliz ganja, pou depenaliz ganja, mo pa kone ki ankor mwa. Demann zot, be sorti revandik zot drwa, pa fiye rasta, kan rasta pou vinn legaliz ganja, pou tou dimoun fim ganja dan Moris, parski nou, pa fiye lor la, hein. Respe bann frer, ser, pa fiye lor sa zafer la, parski nou, nou pe lager pou nou drwa. Top TV, news as it happens. Enn kri de detres, setadir, koumadir, parey kouma nou pe dir ou la. Nou, nou pa ti pe rod drwa pou fim ganja an piblik, sa bann zafer la, nou. Se zis sel manier pou nou kapav montre, e nou kone tou lapolis pou trap nou, tou sa bann zafer la. Nou kone, nou pe zis anvi montre lepep morisien, nou fer lapriyer koumsa, nou, e nou gagn ta problem zis akoz sa. Sa vinn enn problem dan nou lavi, dan nou zenerasion tou konplet, nou gagn problem akoz sa. Seki nou, nou pe rod dir lapopilasion morisien, respe tou bann frer, ser ki kontan fim ganja. Nou kone ena enn ta dimoun ankor kouma nou ki fim ganja dan Moris. Selman nou, nou fer Participants installent des tentes de camping dans un endroit isolé, loin des regards. C'est autour d'un feu que des enfants, des adultes et des personnes âgées avec leurs dreadlocks assistent au rituel. Pendant la cérémonie, les Rastas brûlent du gandia et entament les chants anciens de Zion avec force percussion. Ils appellent en fait le sang et le feu pour le pape et incursion dans le rituel des Rastas. Top FM part à la découverte du Nyabinghi. Le Nyabinghi est avant tout une rencontre spirituelle des membres de la communauté Rastafari. Elle s'est déroulée hier au coucher du soleil et s'est terminée ce samedi matin au pied de la montagne à Tranquebar. Une fois sur place, les parties Bizin met bien le pwin sur le i. Zame nou dir koumsa depenaliz ganja, se pa legaliz ganja, sa bann zafer la. Nou toultan nou dir koumsa, ganja form parti dan nou kiltir, dan nou relizion, tou nou bann ritiel, nou servi ganja ladan nou. E nou pa pou kapav anlev sa, nou pa pou kapav rasta enn lot version, invant enn lot version rasta, nou pou rasta koumsa mem. Se sa ki nou pe vinn dir nou, ki bann dimoun, respe tou bann dimoun ki pe anvi, bann mouvman ki pe rod pou legaliz ganja, pou depenaliz ganja, mo pa kone ki ankor mwa. Demann zot, be sorti revandik zot drwa, pa fie rasta, kan rasta pou vinn legaliz ganja, pou tou dimoun fim ganja dan Moris, parski nou, pa fie lor la, hein. Respe, bann frer, ser, pa Babylone. En ce début d'hiver dans l'île, la cérémonie a été marquée par une pluie intermittente et un vent froid. Le temps inclément n'a pas freiné l'ardeur des membres de la communauté dans leur cérémonie qui va durer tout au long de la nuit.